Jadi kita kebalik kebelah entat irup niki. Kebalik kebel ladan berzikir, ladan baca Al-Quran, ladan baca kitab. Laguq ate jaq mbe jaga lah lain. Iya tie kelampan tite irup, kelampan tiang sami, tiang terutama. Berembe-rembe entat wah bermasalah kance seseorang. Mun tuah bagus, lamun tuah solah, mau telupaan masalah nike. Contoh suami istri, timaq wah saling kamu kaih begejuh, bih-bih base, bih-bih uni, lamun wah solah, karing naq seruk kemes. Karing naq saling seruk kemes, mau lupaan wah. Itulah manusia. Tapi mana korban? Pendekatan, ye langan taq perapet diet jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq sampai-sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam mengancam tiang senamian Nabi dalam hadis. Sai-sai bedoe keluasan rezeki, lalu dia tidak berkorban, manik Nabi. Ndeq bae rapat-rapat jok saq sembahyang, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amalan leq tanggal 1 sampai tanggal 10, ande ndeq mampu puase, araq entat tebeng langan siq Allah Subhanahu wa. Aran jaq ibadah sunat niki kan macam-macam tat tebeng langan kemampuan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka dendeq pesimis, boyaq langan sedekah. Lamun besedekah, manik Nabi, jok dengan miskin oleh hari-hari 10 awal Zulhijjah niki, semake maraq besedekah jok para anbiya, para rasul, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai sayang anak yatim, manik Nabi masa baruq, lemaq yaq tebeng emban leq bawaq aras Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mengawali tazkirah ataupun muzakarah bian mangkin niki, sareng-sareng berhadiah suratul Fatihah kepada Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi saq mut harapan syafaah, mut harapan bantuan pertolongan eraq dalam kali sekali. Di saat leq waktu ndeq naraq dengan yaq tao tolong, hatta pun suami ndeq naq tao tolong sebiniq, juaq bije ndeq naq tao tolong waktu-waktu nike. Maka saat nike lah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaq harapan syafaahnya. Maka sebagai bentuk harapan tiang senamian kepada Allah, mudah-mudahan Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku tiang senamian sebagai umat beliau. Bahas masalah fadail bulan Zulhijjah. Wala tahsabannallaha ghafilan. Dendeq sangke, kendeq badeq Allah Ta'ala ghafilan, lale, lupaq. Amma ya'maluz zalimun. Leq napi saq mun gaweq siq dengan zalim. Innama yuakhiru. Allah Ta'ala pemundur. Allah Ta'ala akhirkan. Allah Ta'ala tunda. Liyaumin, untuk satu hari, tashkhasu fihil absar. Pada hari niki mata ataupun penenteng tiang senamian terbelalak atau taun melar meni doang. Muhti'ina, ay musri'ina. Pada hari niki lemaq nyerepek-repek bergegas selapuq manusia. Muqni'i ru'usihim, ay rafi'i ilas sama. Mereka saat nike lemaq orang-orang zalim nongaq andang atas. La yartaddu ilaihim tarfuhum. Ndeqn tao kejep sekediq-kediq. Engkah tao kejep karing ndaq meniki doang eraq. Kebengaq. Wa af'idatuhum hawa, ay khaliyatun minal aqli. Jelo nike aten tiang senamian tidak punya akal lagi. Engkah tebedoe akal sekediq-kediq. Engkah tao bekentan sekediq-kediq. Nah. Ayat niki ngiring te samian ilingan. Napsu ente selalu bebadeq-badeq. Entan Allah Taala lupaq leq pegawean. Ayat nikilah yang menjadi dalil tiang senamian bahwa Allah Taala ndeq lupaq setokek-tokek, senyolet-nyolet oleq napi pegawean tiang pelungguh senamian. Pegawean saq solah, pegawean saq lengeq tetep dalam catatan Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq naraq telupaq dikan pelungguh rembe-rembe entah tuah bermasalah kance seseorang. Mun tuah bagus, lamun tuah solah, mu telupaqan masalah nike. Contoh suami istri, timaq wah saling kamu kaih begejuh, bih-bih base, bih-bih uni, lamun wah solah, karing naq seruk kemes. Karing naq saling seruk emas, mu lupaqan wah. Itulah manusia. An-nas nike lupaq kan. Jadi itu memang lupaq. Tapi Allah Taala jaq, innallaha wala tahsabannallaha ghafilan. Kendeq paran Allah Taala yaq lale, yaq lupaqang. Napi saq mut gaweq sekediq lueq tetep dalam catatan Allah Subhanahu wa Taala. Namun, innama yuakhiru, tepemundur, tetunde siq Allah Taala. Untuk napi? Lemaq sekali-kali tetep rituq leq jelo kiamat, Bapak. Tu karing taq meniki doang tandaq melotot, meler saq ndeq tao kejep sekecet-kecet. Tanggaq seremin serioq ruen kezaliman-kezaliman saq wah gaweq. Taon meni doang. Mendapat panggilan muhti'in, nyerepek telalo masing-masing jok panggilan Allah Subhanahu wa Taala. Muqni'i ru'usihim, sambil saq nongaq. La yartaddu ilaihim tarfuhum, ndeq tao kejep sekediq-kediq. Mu'atit wa afidatuhum, jelo nike, waktu nike lemaq atit, wah engkah bedoe akal sekediq-kediq. Wah engkah tao enget napi-napi. Karing ndaq leger, karing ndaq takut di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Artinya napi? Ayat niki sebagai tasliyah, sebagai obat, oat leq pelungguh tiang senamian, siq taq suntik diet masing-masing bian mangkin niki, bahwa sesolah-solah manusia, sesolah-solah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah ketika ia salah, ia minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya, sendeqman tertutup pintu taubat leq diq masing-masing. Kapan tertutupnya pintu taubat? Demen wah gargarah taoq nyawe entetu jaq tertutuplah pintu, itulah kiamat sugro pada diri masing-masing. Lamun kiamat kubro lemaq, lamun tewoq jelo leq bat. Timaq beberapa kaiq penenteng yaq nangis ngiring ampun ndeq teterimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Lamun wah leq gargarah taq ruh nyawe entas nami naq sugul, nike jaq tomeq nyesel wah engkah naraq kenengan. Pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam didatangkan oleh malaikat Jibril menyampaikan pesan Allah, "Ya Muhammad, umatmu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala. As-sanah, karing setahun pun yaq mate mun tobat, tetampun dose insyaallah taala." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang cinta kepada tiang pelungguh senamian, "Wahai Jibril, tulakem sampeang salam pujuk Allah Taala." Niki aran kenyeken becerite Nabi secara maraq manusiawi kade saq paham. Jadi nisbat dalam ilmu akidah, ilmu tasawuf, araq istilah nisbatut tanzih, nisbatut tanzil. Nisbatut tanzih, pesuci Allah Taala serupa kance makhluk. Nisbatut tanzil, bahwa Allah Subhanahu wa Taala berbahasa maraq bahasa manusiawi, maraq kelampan manusia, kaden saq tepahami, kaden saq tewikanan. Maka manik Nabi jok malaikat Jibril, Wahai Jibril, lamun karing setahun ye belo laloq leq umatke. Tulak regeaq malik. Tulak malaikat Jibril, tepentun jok sebulan. Ditulis tepentun jok seminggu. Malik tepentun jok sejelo. Terakhir adalah lamun wah leq gargarah taoq ruh, jaq taoq tiaq nyesel engkah naraq kene, engkah naraq pae. Nah, karena nikelah ngiring das namian. Yat pergunaan, yat manfaatan sise-sise niki, sise-sise umur pelungguh tas namian. Kembeq pene sise kamal, ya, silaq bae saq naq tuan, saq wah lingsir. Wah, bega umur kan, garis kecet masih kan. Niki kenen sise. Kanggo Allah Taala, sise niki lebih berharga, lebih solah ya siq saq wah liwat-liwat niki. Mangkin niki, mumpung das namian berada di bulan Zulhijjah. Leq bulan Zulhijjah. Sejarah menceritakan ruen kelampan Nabi Ibrahim alaihissalam. Sejarah dalam Al-Quran ceritaan berembe ruen kelampan Nabi Ibrahim. Leq proses sembelih bijen. Bijen mun sembelih. Aran laeq Nabi Ibrahim sampun tebengaq siq malaikat-malaikat niki langit. Saq lueq laloq korban, bembeq siu, sampi 300, unte 100, sin korbanan siq Nabi Ibrahim. Bengaq malaikat-malaikat saq sermin serioq ruen pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam. Entunlah malaikat. Ie ten bebase Nabi Ibrahim. Care base jamaq-jamaq, lamun koleq jok perentah Allah Taala jaq. Ndeq neq bembeq, ndeq neq sampi, yaq unte. Andai kaq bedoe anak pun, mun ie perentah Allah Taala jaq yaq gaweqan. Base Nabi Ibrahim. Nah, waktu niki ndeqman bedoe bije, ndeqman bedoe bije. Pire umur Nabi Ibrahim bedoe bije? 90 taun umur Nabi Ibrahim, ie ampun bedoe bije Nabi Ismail oleh ibunda Siti Hajar. Lamun Nabi Ishak mauq oleq Siti Sarah. Pire umur Nabi Ibrahim waktu nike? 120 umur Nabi Ibrahim. Ie ampun bedoe bije kedue Nabi Ishak alaihissalam. Nah, akhir setelahan umur 90 taun, Nabi Ibrahim dikaruniai bije siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dateng malaikat waktun saq yaq tepentunan azab kaum Nabi Lut. Nyelaloq julu malaikat sampean khabar, kabar gembira entan yaq bedoe bije. Setelah Siti Hajar hamil, kenyengken saq wah beleq bosang, wah beleq tian beleq, betian beleq, wah kadang yaq ngelahir, mun jauq siq Nabi Ibrahim jok Mekah. Mun noloq ento, mun adiqen, mun bilinen, deminah toloq nike lepas leq wilayah Sa'i nike, mun tulak Nabi Ibrahim. Metadiq mesaq-mesaq. Kire-kire lamun manusie nane jaq mame ape aran base nggih? Mesti ngerumun. Aran ite kelas pengerumun. Mun adiq Siti Hajar mesaq-mesaq dalam keadaan betian. Muq melahirkanlah Siti Hajar. Ndeq naraq to belian, ndeq naraq sai-sai kancen, wah masih gawah dengan leq Mekah nike. Nah, niki kenyengket tetajah tauhid siq Nabi Ibrahim. Angkaq, ya ampun, Nabi Ibrahim dalam "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifam muslima." Dengan lurus menyerahkan diri. Bahasa dengan toaq, nyerah mayung sebongkol jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, saq ndeqman bedoe ite nyerah mayung sebongkol jok Allah Ta'ala. Ya. Serah jok Allah Ta'ala mun bilin, maka Allah Ta'ala pelihara. Allah Ta'ala tandus Mekah. Ye ten demen lahir, enjaq-enjaq lalo boyaq aiq Siti Hajar, ndeq naraq maiq tulak-tulak wah meloncor aiq. Nah, nike lamun dengan nyerah jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq neq tepesulit, ndeq neq tepesusah siq Allah Ta'ala, laguq tiang senamian masih nyerah, nyerah ajaq-ajaq jok Allah Ta'ala, ndeq teman saq tulen-tulen nyerah, sehingga masih teragu. Nah, jadi setelah berumur olasan taun ke nyengken saq maiq-maiq serioq munggaq-enggaqan. Bije napi base anu kan? Semata wayang atau ape ni base anu nike. Turunlah perintah Allah Ta'ala leq malem tanggal mulie. Masa kaq suruq borok bije. Ulang malik ngimpi leq malem tanggal 9, ya ampun, Arafah. Artin ya, Tarwiyah arti ragu, Arafah artinya ya, yakin. Kemudian tanggal 10, hakul yakin Nabi Ibrahim itulah perintah Allah. Lalu demen wah tanggal 10, Nabi Ibrahim melaksanakan perintah Allah gorok bije Nabi Ismail alaihissalam. Wah, tepersiapan ladik saq tutuq merang. Adeq saq demen kentuk, ndeqne ulaq meniq langsung lampaq andiq siq merang. Sakit tiang senamian lamun taq gorok napi-napi ladik saq merang-merang kadu dendeq saq lelah meneq-meneqan sakit ten. Namun dengan izin Allah, ladik saq maraq kemenike kemerang, kok birak-birak ndeq belong Nabi Ismail, birak-birak ndeq. Kembeq ladik teperintah tumpul siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, de berulang kali Nabi Ibrahim bemeneqan, ndeq nike. Ya ampun, datang malaikat Jibril, jauqang bembeq isin tetukah Nabi Ismail alaihissalam. Isi dari riwayat nike, dari hikmah niki napi? Ketika seorang hamba pati Allah Ta'ala dengan total, tiang ndeq keman, dengan total, maka napi saq mut korbanan, napi saq yat kadu nike, ndeq nape bis tegentiq tetukahan malik siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Ibrahim mulai leq korbanan bembeq, korbanan sampi, korbanan unte, terakhir korbanan bijen. Demi Allah, demi cintanya kepada Allah, demi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, tegentiqan langsung. Secara hakikat napi, dalam riwayat nike bahwa Nabi Ibrahim secara manusiawi mun kangen bije. Terlintas leq khatar, leq pekayunan, sampai lupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq gorok di mana Nabi? Engkah lupa Allah Ta'ala. Akhirnya Nabi Ibrahim melaksanakan perintah niki. Jadi, kita kebalik kebelah entat irup niki. Kebalik kebel. Ladan berzikir, ladan baca Al-Quran, ladan baca kitab. Laguq ate jampe jage lah lain. Ie tie kelampan tite, kelampan tiang sami, tiang terutama. Ndeqman seturu niki mengatakan la ilaha illallah, ate kene la ilaha illallah. Bareh ate rase-rase lain. Nah, sehingga napi? Dunie saq mule tejariang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari berkhidmat leq tiang senamian, jari alat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari penyusah jari. Disebutkan dalam kitab Aiqadhul Himam. Qala ta'ala ila dunya, manik Allah Ta'ala jok dunie, "Wahai dunie, datengem lalom jari anak kakon ojok Panjak saq jari anak kakon jok aku. Niki base jamaq-jamaqan. Sebaliknya, wahai dunie, dateng jok panjak lalo pelelahan, lalo pesusahan. Oleq panjak saq berkhidmat, berkhadam jok dunie. Wakhdimi, base hadis kudusin. Wakhdumi, jarilah hadam, jarilah anak kakon. Ila man hadamani, jok sai saq jari berhadam, berhamba jok aku. Di dunie niki teperintah. Sebalik, wat'ibi, lalo pesusahan, lalo pelelahan, lalo pegupuhan. Ila man hadamaki, jok sai juaq saq jari anak kakon jok kamu. Ie nine teperintah dunie siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq ate ya sekat enget Allah Ta'ala, sekat enget Allah. Nah, jadi sejarah Nabi Ibrahim teperintah gorok bije niki adalah secara hikmah manusie tias namian teperintah lewat kelampan Nabi Ibrahim saq mule untuk ate niki tekadu sebut, tekadu inget jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka ketika ate niki tekadu enget, tekadu sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka rage mustin molah, rage mustin bagus dan berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dunie dateng jari anak kakon jok tias namian. Laguq ite baliken. Ate dunie mut angenan, awak jaq sembahyang, biwih sembahyang. Laguq ate ndeq neman sembahyang, jok enget jok Allah Subhanahu, sangkaq semuki dap rase siq pengalaman pribadi, susah doang dateng orang irup. Susah, susah doang. Araqan susah, ape kali ndeq araq malik. Susah gupuh teatur, ndeq araq gupuh pete. Nah, maka mangkin saatnya tiang senamian diuji, bulan niki diuji manusie. Diuji hamba Allah yang punya kemampuan untuk kayun mele korbanan napi jaq nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tedatengan jok pelungguh tiang senamian. Korban. Napi makne korban? Pendekatan, ie langan taq perapet diit jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq sampe-sampe Nabi sallallahu alaihi wasallam mengancam tiang senamian Nabi dalam hadis. Sai-sai bedoe keluasan rezeki, lalu dia tidak berkorban, manik Nabi. Ndeq bae rapat-rapat jok taoq saq sembahyang, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengorbanan pelungguh tiang senamian niki adalah pengorbanan zahir batin. Pengorbanan zahir batin. Harta adalah zahirnya. Kemudian batin, mut tunah nape ndeq, ikhlas ape ndeq. Dan nikilah yang harus tiang senamian usahakan dalam irup niki, kaden saq zahir solah, batin solah. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq kayunan panjak hanya ate doang solah, kaden zahir. Ate napi? Sekeliling kita, gubuk, masyarakat, tetangge, jiran, ndaqlah tiang senamian berbuat baik dengan napi ruen paicen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka amalan-amalan yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh hari-hari 10 awal Zulhijjah niki, niki sering tesampean siq ulama-ulama, tuan guru, masalah sejarah saq terjadi oleh tanggal 1, tanggal 2 sampai tanggal 10. Lamun tanggal 1, ie tentampun Nabi Adam alaihis salam. Mun Nabi Adam ni to surge taoqn salaq menurut Allah Ta'ala, ndeq paran siq ite kanggo. menurut Allah Taala, tepenton juk dunia berpuluh-puluh tahun ia ampun tetampun siq Allah Subhanahu wa Taala. Laguq ite aget umat Muhammad, detik nike gaweq dose, detik nike menyesal, langsung tetampun siq Allah Subhanahu wa Taala. Laguq lamun Nabi Adam ngene. Malik goyo umat Nabi Musa. Lamun umat Nabi Musa, lamun tobat berembe entan, tepeleng belo. Qatal, dibunuh. Temateq entan lamun tobat umat Nabi Musa. Mun tiang senamian ndeq. Demi muah gaweq salaq. Ladan nyempate. Astagfirullahalazim, ya ampun, salaq kaji. Langsung tetampun siq Allah Subhanahu wa Taala. Napi dalil? Nabi bemanik, "Watbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Peturuten, pebarengan solah kance lengeq, lengeq tutup solah terhapus di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Napi makna terhapus? Ketimbang kebaikan kance kesalahan, beratan kebaikan. Kemudian tanggal 2, ie tan tesogolan Nabi Yunus leq tian empaq. Napi amalan umat Nabi Yunus leq tian empaq, napi wiriten? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tanggal 3, ie tan tekabulan doe Nabi Zakaria. Tanggal 4, ie tan lahir Nabi Isa alaihissalam. Tanggal 5, ie tan lahir Nabi Musa. Tanggal 6, ie tan bebas Nabi laeq leq Khaybar. Kemudian tanggal 7, ie tan peraq nerake jahan, 7 Zulhijjah. 7, ie tan peraq nerake jahan. Nah. Kemudian tanggal 8, ie tan terjadi mimpi Nabi Ibrahim. Muq manik Nabi, mudah-mudahan sai saq mampu puase. "Man shoma fihi u'tiya minal ajri ma la ya'lamhu illallah." Yang tican pahale kebaikan siq Allah Taala, ndeq naraq wikan kelueq melainkan Allah Subhanahu wa Taala. Puase tanggal, kemudian jelo Arafah, wa huwal yaumul masyhur, wa huwa man shoma fi kataba bisiyami sanataini sanatan madiyah wa sanatan, 2 tahun muri linen pahale ni. 2 tahun jokmu puase Arafah, tebeng kebaikan pahale siq Allah Taala 2 tahun jok muri. Setahun nike, misal mangkin tahun 2024, 2023, 2022 adalah diberikan terekeng puase siq Allah Subhanahu wa Taala, tebeng pahale 2 tahun. Maraq dengan puase 2 tahun saq wah liwat, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tanggal 10 adalah jelo man qaraba fi qurbanan, sai-sai bedoe kemampuan untuk berkorban, manik Nabi, fa awwalu qitrah min damihi ghafarallahu dzunubah. Emen tret sugul daraq pertame, langsung tampun dose nie, wa dzunuba iyalih, dose keluarge. Dose nie saq ngepe korban, dose keluarge. Wa man at'ama fihi mu'minan. Siapa yang memberikan makan kepada orang mukmin, au tasaddaqa, atau bersedekah, bu'isa yaumal qiyamah aminan. Wa yakunu fi mizani athqala min jabali Uhudin. Nah, mangkin pelungguh tiang senamian, mbe langan saq boyaq kebaikan dalam bulan niki 10 awal dari Zulhijjah, hadis riwayat Bukhari. Manik Nabi, "Man tasaddaqa fi yaumin min ayyamil asr." Mulai dari tanggal 1, 2, 3, 4, sampai tanggal 10, sai-sai bersedekah, manik Nabi, leq dengan miskin, faka'annama tasaddaqa ala anbiya'illahi wa rasulih. Seakan-akan maraq pahale dengan bersedekah ojok para nabi, para amalan. Leq tanggal 1 sampai tanggal 10, ande ndeq mampu puase, araq entat tebeng langan siq Allah Subhanahu wa. Aran jaq ibadah sunat niki kan macam-macam tetebeng angen kemampuan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka dendeq pesimis, boyaq langan sedekah. Lamun besedekah manik Nabi, juk dengan miskin oleh hari-hari 10 awal Zulhijjah niki, semake maraq besedekah juk para anbiya, para rasul, manik Rasulullah. Kemudian, wa man ada fiha maridan, sai-sai jangok dengan sakit oleh awal 10 Zulhijjah, faka'annama ada auliya Allah. Maraq dengan jangok, maraq pahala dengan jangok wali-walin Allah. Laguq itu kadang-kadang ndeq teboyaq lain, ndeq boyaq dengan ni, dong tak lengeq kita. Dikira ngancam, wah ni pindah boyaq kelaeq ni. Nah, dan solah menonton ya jamaah. Ya. Kangkah kadu munasabi maraq nike jaq. Jadi jangok dengan sakit, awal-awal 10 niki semaket jangok boyaq bedait kance aulia Allah, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki hadis sahih riwayat Bukhari. Kan itu kadang-kadang maganun tu. Ndeq boyaq nganak, ndeq boyaq dengan. Mulai mereka yang pira, wah, ni empat tahun sarimi pira ni. Nitung, enget ne, oh, iya, boyaq ni empat tahun. Nah, iya. Coba hilangkan tradisi pemikiran maraq menike. Coba petelang tradisi-tradisi pemikiran maraq menike. Nggih? Nah, kemudian, wa man syi'a janazatan, sai-sai iring jenazah. Itu iring jenazah, iring jenazah. Leq bulan-bulan Zulhijjah awal 10 awal niki, faka'annama syi'a janazata syuhada. Manik Nabi, den bina maraq pahalen dengan iring jenazah dengan saq mate syahid. Wa man kasa fiha mu'minan kasahullah min hulalil jannah. Sai-sai pekelambi dengan, yang nama yang pekelambi, si kelambi surga, manik Nabi. Wa man autafa fiha yatiman azillahullahu yaumal qiyamati tahta arsyih. Sai-sai, kan lamun Arafah niki golam anak ya. Nah, mangkin niki ya, altafa, berlemah lembut. Kasih sayang jok anak yatim, berembe-rembe kebengel, bi maraq anak kenceq kebengel. Lamun anak yatim jaq, coba petelang ate, dia araq bai rase meriq. Kembeq? Karena dia adalah keluarganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sendeqman baleq. Nah, biasen ke anak-anak yatim, kadang-kadang kebengel laguq silaq. Altafa, sai-sai berlemah lembut jok anak yatim oleh 10 awal Zulhijjah niki, adhallahullahu yaumal qiyamati tahta arsyih. Ia ente penaung lemaq, ia ente bengembel leq bawaq aras Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tebengembel leq jelo ndeq naraq payung, ndeq naraq daun selembar siq tiaq betedung tedung-tedung. Nah. Kemudian, wa man hadara fiha majlis alim faka'annama hadara majlis anbiya illahi wa rasulih. Nah, niki. Sai-sai hadir jok majlis dengan alim, majelis ilmu manik Nabi, leq 10 awal Zulhijjah. Alhamdulillah, tekicam surat tale. Wi. Semakem hadir leq hadapan para nabi, para rasul. Jadi menghadiri majelis ilmu, hadir leq julu dengan saleh, dengan alim, tiang jaq ndeqman saleh. Jadi seakan-akan hadir leq majelis para nabi. Pire keleq Nabi? 124.000. Keleq Nabi 124.000 keleq Nabi. Pire keleq Rasul? 313. Iye keleq Rasul. Saq wajib apal pire? Salah? Nah, coba sebini bapak pengulu apal, sang apal make selae. Apal make selae. Saq wajib tetapal siq dengan Islam selae keleq Nabi niki 124.000. Tersebut dalam kitab Fathul Mu'in. Keleq Rasul 313. Saq wajib tetapal siq tiang senamian adalah selae. Pade maraq malaikat, ndeq naraq wikan kelueq melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq wajib tapal araq 10. Teka-teka no apal. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar, Nakir, Raqib, Atid. Terus Malik, Ridho, Mungkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik, Ridho. Ridho. Nah, jadi niki langan tekican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala kebaikan-kebaikan. Maka alangkah ruginya pelungguh ta senamian ketika tidak memanfaatkan 10 awal daripada Zulhijjah untuk menutupi manik Allah Ta'ala saq baruq, bahwa dendeq paran Allah Ta'ala ghafil, lale, ndeq ase ruen kezaliman-kezaliman. Biwih mut kadu nyempate, pelenteng mut keleng dengan, kentok, pikiran, gading, ime, lueq amut kadu zalim, pusaq istilahan. Tetapi Allah Ta'ala pun munebit waktu-waktu, saat-saat untuk menutupi ruen kezaliman pelungguh ta senamian nike. Sangkaq lemaq waktu leq jelo kiamat lemaq mut seremin selapuq pegawean selapuq. Laguq araq kalen wah tetampun siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pade maraq kebaikan sembilan juaq. Mum seremin ruen pahale dengan besedekah. Laguq mut batalan pahalen. Mauq seremin doang laguq ndeq tebeng nikmatin. Dalam Al-Quran, "La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Dendeq batalan pahale sedekah bil manni, mum sebut-sebut. Wal aza, mum pesakit angen dengan saq mum be. Beleq pahale dengan mauq sedekah, laguq lamun batalan jaq mum seremin pahale doang, lemaq ndeq mauq nikmatin. Ya, kemudian Al-Quran, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Nah, jadi isin kesimpulan pengajian bian mangkin niki, muzakarah bian mangkin niki, kembali ilingan ta senamian kepada perjalanan Nabi Ibrahim alaihissalam. Ada napi di Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim adalah hanifan muslimah. Hamba Allah, Nabiullah saq lurus menyerahkan dirinya. Napi ruen perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kelaus-laus ndeq Nabi Ibrahim. Kembeq? Karena hasbiyallah, serah diriq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Api bis beliau maraq bengan. Kedue, ladeq saq meno kemerangan. Teperentah sudah jari kudul. Teperentah ladeq jari kudul. Dia bau leket belung bije. Nabi Ibrahim, Ismail tetukah isiq bembeq. Nah, nikilah yang tiang senamian mudah-mudahan tao pinaqan jari pelajaran, pinaqan jari contoh, jari ndeq sekedar sejarah-sejarah jamaq-jamaq, namun napi saq araq leq Nabi Rasul adalah uswatun hasanah, suri toladan, contoh saq solah, contoh saq bagus. Munggah-enggak sambil be contoh, "Liman kana yarjullah." Seharapan neneq baruq pinaq Nabi jadi contoh. Jadi, dunie teperentah jari khadam jok manusie, lamun tiang senamian berkhidmat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq dunie yang datang jari pesusah, pelelahat, Lamun ndeq senamian berkhidmat angen tojok dunia. Nah, jadi Nabi Ibrahim tepinaq jari ibrah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa zahir batin mengkorbanan ketaatannya tersebut dalam lamun sembahyang Nabi Ibrahim. Sampai tedengah atin ngerang takut jok Allah Ta'ala, pire ribu mil tedengah atin. Lamun nyengke sembahyang Nabi Ibrahim siq ngerang rintihan takut jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikilah Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu apa ni? Bedawe doang metu nah ndeq mele korbanan. Aing mele jaq surge. Sangka itu ni kadang-kadang liat taman ni menghayal-hayal ya balasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq mine kire entan jap-panjaken. Si kaya, si miskin, lamun soal kebaikan pahale jaq ndeq tebine kireang siq Allah Subhanahu, araq entan tepinaqan jalan siq Allah Ta'ala. Di antara maraq baruq sedekah pire jaq kemampuan. Kemudian sayangi anak yatim. Hadir leq majelis ilmu leq bulan minggu-minggu niki. Lueq langat tebeng kebaikan-kebaikan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala lamun kuleq jok akhir. Jadi sekali, kuleq jok akhirat, Allah Ta'ala ndeq bine kirean panjak. Nah, lamun mangkin jaq tebine kirean, araq tebeng sugih, araq tebeng miskin. Kemudian araq tebeng sehat, araq tebeng sakit, araq tebeng alim, araq tebeng bodoh siq Allah Ta'ala. Nah, cuma mangkin saq perlu niki kadang-kadang ndeq teman girang bace kene tebeng takdir macam-macam siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai mut apa rukun iman saq keenam, untung baik dan untung jahat adalah datang leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laeq saq tondong Nabi leq Mekah, sai neke? Dengan sai? Dengan kafir. Sai geraqan aten tondong Nabi? Hah? Sai? Ane jawab dulu. Allah Ta'ala. Nah, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wah paham hakikat. Ndeq nah nolak-nolak, Nabi langsung lumbar hijrah. Nah, hakikat. Leq dalam hakikat nike araq hikmat. Napi hikmat? Pertama, ujian leq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kedua, Nabi Muhammad diberikan yang terbaik di kemudian hari. Napi terbaik leq kemudian hari leq Rasulullah? Leq Yaumul Fatah. Demen berangkat Nabi jok Mekah. Baru dengah doang cerite Nabi yaq berangkat jok Mekah. Bih takut dengan kafir selapuqn, selapuqn dame Islam. Jadi, saq tondong Nabi dengan kafir, Allah Ta'ala geraqan. Yen hakikat. Tiang samian tedakteran bodoh, hak ini nek bet bodoh. Nah, laguq apa hikmat? Kade selalu ngaji. Nah, jadi untung baik, untung buruk datang leq Allah Ta'ala. Muq jari solah leq tiang senamian selapuqn. Miskin, sai takdiran Allah Ta'ala. Napi hikmat? Lueq gati hikmat, ande ndaq sugih samurung ngaji, ande ndaq eros. Lemaq tebeng molah siq Allah Ta'ala. Dia dengan tehisab itu, dia turut tehisab. Lamun jelang taat laguq, jelang taat. Nah, jadi, et pahami leq rukun iman, qada qadar Allah Ta'ala. Jari kebaikan leq tiang senamian. Cuma ampun ngaji niki, kade saq taun kenen. Kade saq taun kenen jap-japan Allah Ta'ala. Nah, lamun wikan kenen jap-japan Allah Ta'ala, ie aran dengan makrifat. Di dengan saq wah tekican siq Allah Ta'ala, paham kenen jap-japan Allah Ta'ala. Renung-renung kemat, tetuan dia kata kican sugih, lueq kebun bangkat sang turung ke ngaji. Alhamdulillah aneh. Jadi wikan kenen. Terus tebeng sugih. Oh, berarti tebeng amanat kade saq berbuat baik siq harte bende. Muq wikan kenen niki, ie aran dengan makrifat, sangkaq mesti ndeq berubah atet. Ndeq berubah atet terhadap perintah-perintah Allah Subhanahu. Nah. Lah. Lamun ndeq mele berubah, ya, aran zalim aran. Allah Taala beng ican das namin hak ikhtiariyah. Dalam Al-Quran, Allah Taala ndeq naq rubah sopoq kaum, sopoq panjak, lamun nie sendiri ndeq mele, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi am." Niki ayat zahir, ayat zahir, ayat syariat. Ndeq tat Allah Taala mun bit hak ikhtiariyah kan mbeq karena Allah Taala holoat akal niki. Holoan akal otak. Maka ketika tias namian tidak memanfaatkan akal niki, berarti tias namian zalim marat, zalim. Nah, lemaq tetap boye ruen kezaliman, kezalimat leq akhirat kan, enggaq meniki doang tan. Ndeq tini, ndeq tao kejep, beban bek sakit, ndeq tao kejep sekecek-kecek naq Tuhan. Jika mangkin nikmat, taot kejep. Raq boye ruen kezaliman saq ndeq tuah kerisaq leq dunie, meniki doang tan. Tersebut di ayat niki, Allah Taala bemanik, "Liyaumin tashkhasu fihil absar." Jelo niki lemaq karing taq meniki doang, taq boye ruen tu. Sangkaq mumpung das namian masih tebeng kesempatan ngiring manfaatan. Lemaq aru silaq saq puase, mampu puase, puase, saq kepeng besedekah, dait anak yatim periak sayangi anak yatim beng jongkok emah napi jaq ruen kemampuan. Sai-sai sayang anak yatim, manik Nabi masa baruq, lemaq yaq tebeng emban leq bawaq aras Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq mampu puase, puase, solah-solah. Pekaling maq tao puase, malik besedekah, jangok dengan sakit. Sekali waktu wah bebase Nabi, "Sai puase jelo ni," base, "Kaji Rasulullah," base Abu Bakar. "Sai besedekah?" "Kaji Rasulullah." "Sai bebaik dengan sakit?" "Kaji." Lengkap mun gaweq siq Abu Bakar. Nah, tiang sami ya, saq mampu puase, silaq puase, ande maq araq kepeng 1000 due sambil besedekah, ande araq dengan sungkan lalo jangoqan. Nggih, tarwiyah lemaq aru, tarwiyah. Jadi puase, aku niat puase tarwiyah. Jadi terus, jadi pokok sampai tanggal 10. Niki tebeng kefadilahan saq luar biase siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan saq bedoe lebih rezeki. Pak Kadus, araq lebih rezeki silaq. Mane-mane bembeq. Mane-mane bembeq. Semeleh, goro. Mau kekagat, timen mencrut daraqan. Side tampun dose, dait dose keluarge selapuq. Pertanyaan, andet korbanan dengan ninggal kanggo ape ndeq? Kanggo. Ka? Misal, ite jari bije, jari anak, araq lebih, ite wah bekorban. Korbanan amaq, korbanan bapaq, boh, pade maraq akikah. Araq hadis niki dalil. Jadi, mudah-mudahan das namian saq bedoe kelebihan, aku samo kendang siq tiang, ndeq man bedoe, ndeq man iniq ngangenan kebaikan, doang tepenyakit, ndeq man iniq ngangenan kebaikan, doang ye tepenyakit tiang, terutama niki ndeq man iniq ngangenan kebaikan. Nah, goroq wasilah. Manok, teloq. Nah. Jadi, napi saq kemampuan. Jadi, lueq peluang-peluang untuk mendapatkan kebaikan-kebaikan leq 10 awal Zulhijjah niki. Pengajian silaq lumbar. Sembahyang berjamaah engkah abot leq kaling pire mangkin tanggal 6, tanggal pire jari mangkin? Jadi sampun ya. Sampun niki, mudah-mudahan kalimah-kalimah saq mauq sampean niki manfaat, araq manfaat jok tiang, jok pelungguh senamian. Mudah-mudahan das namian tetap kejan istiqomah dalam ketaatan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan tias namian akhir hayat dalam istiqomah taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad.